I hope you won't judge me, but in my apartment right now, I just kind of shove everything in a single drawer. So will you teach me how to use them? もちろんです。でこのボックスは引き出しボックスって言うんですけど、引き出しっていうのは日本語でドアという意味なんです。でこの箱の特徴としては、まずはもう例えばお洋服の収納にぴったりのサイズで作ってあるんですね。でこの時に手のひらにちゃんと愛情を込めるようにして畳むととてもうまくいきます。I really love this t-shirt. I have never folded a t-shirt that small in my life. Oh, you're so good. Beautiful. I love it. It makes my heart beat a little faster. そうなんですよ。こうすることで自分がときめいているものは何だろうっていう時間をさらに増やしていく。この経験をすることがその片付け、きれいなものを自分にとって本当に大切なものを残していくこと、そしてそれらをきれいにキープして収納していくことにつながっていくんです。Thank you so much for being at the Apartment Therapy Studio. Next time, I hope we can organize my stuff. Thank you. Thank you.